Ламаз, парз ламаз набарал тӀехь туьтуш верг ву аьлла, Жабраил-малико жоп делла цунна. Парз ламаз набарал тӀехь туьтуш верг. Ай, наб хьалха йолуш верг парз ламаз ял. Мила ву иза? Ӏуьйра ламаз ду-кх иза. Тахана Ӏуьйра ламаз АллахӀ Дала Къуръан чохь ма бахара, таханлера хан хьалаьцча 5 даьлча Ӏуьйра парз ду иза. И парз дац 7 даьллачу хенахь, и парз дац 8 даьллачу хенахь, и парз дац Ӏуьйра балхо хьалагӀаьттинчу хенахь деш. Ӏуьйра ламаз, ай, Ӏуьйранна самаваьлла деш долу ламаз дац, и Ӏуьйра ламаз ду иза. И Ӏуьйра ламаз бахьана долуш хийра стаг жоьжахати чу таӀо мега АллахӀ Дала, Дала къинхетам бойла вайх, валле цо тоба ца дахь. Лераме бусалба вежарий, Дала боху Къуръан чохь: «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون». Ламаз деш хилла болчу нахана кхерам бу хьуна АллахӀ Дала боху. Ламаз деш хилча болу нахана. Муха ламаз деш хила? «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Цхьанна кепара шен ламаз шен хенахь хилахьара, я шен ламаз къобал хилахьара аьлла, сингаттам болуш болу нах бу хьуна. Ай, дийр ду цара диъ бисмал, шиъ аттахьият дийр ду-кх цара. Хьале ваийтахьара лартӀахь хир дац церан. Тахана хьо цхьана стагана хьо тӀаьхьахӀоьттича, валлахӀи, хьо «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла вале, охьа ма таьӀӀа цхьаве. Оцу неӀ хӀотта ламаз дан мегар ма дац. И ламаз экаме хӀума ю, лераме вежарий. И ламаз дуьххьара АллахӀ Далла дӀагайта дезаш хӀума ю иза. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь: «خمس صلوات افترضهن الله». Пхи ламаз ду уьш, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала парз а дина. «من أحسن وضوءهن». И ламаз дале, ламаз эцар хаза а дина. Оцу хӀора ламазе хаза ламаз эцна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-аллара, хаза пайхамар суннаташ лоруш, рукнаш лоруш, ламаз эцаре гӀиллакхаш лоруш, гӀиллакх хӀун ду, къилбехьа верзар, ламаз оьцучу хенахь къамелаш ца дар, хӀора меже кхуза-кхуза йидар, эца ма дезара, «من أحسن وضوءهن», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وصلاهن لوقتهن», и ламаз шен-шен хенахь дина волчунна, «أتم ركوعهن», и рукуӀ, ай, дуьххьара охьатаӀар. И рукуӀ дан ма дезара динчунна. «وسجودهن», и сужуд дан ма де, рукуӀ муха ду, нийса букъ нисбеш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рукуӀ муха дара хьуна аьлча, цуьнан букъ тӀе хи доьттича, и хи лаьттар долуш нийса рукуӀ охьавоьдуш хиллера. Вай цхьаверг охьатаьӀа дог ца до. Жимма охьатаьӀа хьалавогӀу. ОхьатаьӀанчохь жимма ларлуш. Кема дар олу-кх вай нохчийн маттахь. 1 секунд мукъане яккхахь, «سبحان ربي العظيم» кхуза алар суннатехь ма-хиллара хьо Ӏаш вацахь, 1 секунд мукъане яккхахь хьо охьакхаьччахь. Охьакхаьчна вале, дӀа мара бац цигахь дӀа охьа безаш берг. Хьан сужуде ваха везаш ву, цигахь кема дан дезаш ду. Хьо АллахӀан сужуде везаш ву. Ӏумарс вай хьалха жимма дийцина долу дийцарехь, ша вийнарг мила ву ца олуш, «أصلى الناس» аьлла, ламаз диний нах аьлла хаьттинчул тӀаьхьа, юха кхано тӀаьхьа и шена тоьхнарг мила ву аьлла хаьттича, Абу Луълу ал-Мажуси ву аьлла шена жоп делча, «АлхьамдулиллахӀ», аьлла Ӏумарс. Хастам бу-кх АллахӀан, шена урс тоьхнарг, шена валар бахьана хӀотто гӀиртинарг, ша дуьнен чохь вехаш цкъа а сужда дина и воцуш хастам бу-кх аьлла.